neba wana akamatukuka iniyo nkumamva kuwawa kutamanga mpanda ndi level 1 ya ufiti. Kumva ululu kuti mwana wa neba wapeza mamuna ndipo kukhala chinkhoswe nkumva ululu. Auze na neba level 1 ya ufiti, level 1. Muzikondwera ndi zimene zikunchitikira neba. Akuta neba amuna wawo akupita ku States akakhala ku 6 months akamabwera kupita ku Japan. Akakuza neba imusinena mbuya alemekezeke neba kuti Mulungu waliendera banja lanu tandigwirani neba tipempelere maulendo amenewo. Tamamfani kukoma. Chifukwa ufiti umayamba ndi mkwiyo wankati kuwawidwa. Kumawawidwa ndi mwana wako yemwe kuti banja lake likuyenda bwino kumamva ululu. Anabwera ndi amunawo ngati akhalitsa kuti pano angakhale akuti palibe mpando okhalira. Idzakwana nthawi adzakhala pano mwana wako yemwe. Mwana wako yemwe.